Норуот маастара Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕо Анисия Федорова аан иис ийэ төрүт ииһи өрө тутан олоҕун усталаах бу кэмигэр кини кэрэни үйэлээҕи айар, тутар, чочуйар. Бу күннэргэ Тааттаҕа тэриллибит уустар түһүлгэлэригэр баран кытынна, ону көрүөҕүҥ, кэрэхсиэҕиҥ. Таатта улууһун Ытык Чөркөөҕөр тэриллибит Иис, Уус, Ас, Фест уус дьон түһүлгэлэрэ ыраахтан-чугастан көстөр дьүһүннүүн, таҥна-сапта сылдьардыын, ис айылгылыын, сэргэх сэбэрэлиин, үтүө-мааны айар чочуйар иис-уус иэйиилээхтэри икки күҥҥэ түмтэ. Хара ииһим хайҕала төрүт ииһи сэргиир, сэҥээрэр, иистэнньэҥнэр күрэстэһиилэригэр Мэҥэ Хаҥалас Сыымаҕыттан төрүттээх аҕас балыс Аан Иис Ийэ Федорова уонна Саргылаана Иванова сиэннэрин кытта кытыннылар. Маны тэҥэ ийэлэрэ Анисия Константиновна Захарова уонна эбэлээх эһэлэрин илии сылааһынан айбыт кэриэс малларын бар дьоҥҥо сөхтөрө көрдөрдүлэр. Онтон бу эһи көрөҕүт эбээм Максимова Агафья Николаевна диэн эбээм ийэм ийэтэ бу сүүстэн тахса сыллааҕы туос иһитэ. Туос, бу туос, бу туос иһитэ мин ийэм маллаах иһит этэ. Бу туос иһити кытта биһи оҕо сааспыт ааспыта. Ийэм олох солото суох олоро түһэрдэ иистэнэр маллаах иһиппин аҕалын диир. Бу маллаах иһити биһи оҕо эрдэхпиттэн таспыт иһиппит. Уонна буттан ийэм бу иистэммит инньэтэ, ийэнэ барыта бу дьаахтыыр. Ийэм ийэтэ бу эмиэ эбэм кини оһуордьут эбит. Маны миэхэ ийэм биэрбитэ бу үрүҥ көмүс мөһүүрэ сабынан чопчуур тигиллибит. Ону буола былыр маннык чопчууру кэтэн бараннар кумаһаанньык дииллэр, оттон кошелек курдук этэ. Кошелек оҥостоллор эбит. Онтон кэннэ барыта олох килиэй, тугунан килиэйдээбиттэрэ буолуой? Сэлиэһинэ бурдугуна. Уонна туора килиэй курдук килиэй материал диэби курдук мучалыйтаха. Оттон туора балык хабаҕар иһин арааһа букуйбуттара бу кэннэ килиэйдээх бу оһуор сап көтүллүбэтин диэн хүрдээҕин муударайдар эбит диэн аны наһаа харыстаан бугатын бу сүүстэн тахха сыллааҕы үлэни илдьэ сылдьар эһэм буоллаҕына Захаров Егор Константинович диэн эбит эһэбин көрбөтөхпүт эбэбин өлүү көрөр этибит эбэм биһи кырадахна баар этэ бу биһи олох бэт кырадахха сыымаха бары бары сыымаха төрөөбүппүт Ону буоллаҕына туох баар дьиэбит тэрилэ барыта эһэм оҥорбут. Ыскааппыт, остуолларбыт, ороннорбут, дьааһыктар бөҕө билиҥээҥҥи бааллар. Онто бу саамай кыра дьааһыга бу. Кэриэс гына илдьэ сылдьабын бу холобура мин санаатах буола бу биһиэхэ сиэттэригэр анаабыт буолуохтаах. Көрүн эрэ бу барыта бу. Бу кини үрдээх бу оһорбут уонна бу туох буолан уруһуйдьут буолан бу оҥорор эбит. Бу көрүҥ эрэ бу. Көрдөөҕүн киэргэтэн сиэдэрэйдик оҥороохтообут. Он таһынан манна бу мантан арыйатын этэ күлүүстээх буолар этэ. Ону мин саныыбын бу билиҥҥинэн сейфэ курдук буолла. Тугук буттары тула ол дэ. Ол күлүүһү биһи маннык өрүү маннык тыаһатан оонньуур этибит. Дьэ ол иһин бу кыра күлүүс ылан иирдин эмиэ маннык этэ диэммин. Ааха. Олох биир даҕаны оҥоһук хамсаабакка, биир да оҥоһук тоһоҕото суох. Ону хүрдээҕин уус эбит. Бу эһэбин удьуордаабыт оттон сиэттэ бары устар дьигинэн ким туубатын сатыыр. Онтон мин кыра байым Константин Иннокентьевич Нестроев диэн Майаҕа бар. Кини үрдээх мындыр ус. Тугу барытын оҥорор. Маһы ыллатар дииллэр ус киһини уонна тимири туохтан да толлубат. Бу эһэтин баппыт. Кыргыттар бары тигэбит. Онтон саамай эрдэ тикпит сахалыы ииһинэн истэммит мин буолабын. Онтон кыра кыыспыт Саргылаана Иннокентьевна диэн. Бу аха олох эбэтин эбэбит сөрүө уонна ону маны наар сиэлинэн наар өрөтө ону утумнаабыт бу билигин бүгүҥҥү конкурска сиэнин кытта кэлбитэ Ян Иванов кытта уонна мин эмиэ сиэммин кытта кэлбитим Скрыбыкна Даянаны кытта ону сиэнэ бастаабыт үөрдүбүт аҕай. Анисия Иннокентьевна бу курдук удьуор дьарыгы салҕаан, төрүттэрин, ийэлээх аҕатын үтүө ааттарын үйэтитэ, кэрэ кэпсээнинэн кэрэхсэтэ сылдьар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Талба талааннаах, үтүө дьоҕурдаах уонна инник сырдык эйгэлэринэн биһигини кытары тэҥҥэ үллэстэр биир дойдулаахтарбыт өссө даҕаны аһа элбии турдуннар, этэҥҥэ айа тута сырыттыннар биһигинниин бииргэ буолуҥ.